Fearr Bernachas anam dom, Tommy de Sticks Victorium Dún Garvon. Hosnig me Vápáil, timple gá vílas dóiog, bhí me cabht bach nor bhí me séideog blian déag díis. Bhí má an all ag dul ón tamar fad. Hosnig me Vápáil, cúg me carcúpla bhí tháinig an nicotine sias, so níl éon nicotine san vaporizer tá am enough. Ní liscuin fós cénsáis dochra há siad a dhéanamh lína scábhóga agus lí an corp. Há siad sa fashion faoi láir, chiimiad le mo cháda, há siad anna tógálach agus bhein búthar faoin dochra há siad dhéanamh go fad thormach. Tá bobbagam, tá seachlá, tá ráiste, tríú céir céad blasanna. Is féidir leat na blasan me toitíní mar silcot choice agus benson más málat. Tá gásáis dram há na daoine bhfuil a cap toitín an saoil ar fada, há siad treis cap an nós agus an vaping a hógan inis, but inis há dégóirí ag tosnú ar vaping, so há sé sin anna cantúr agus ní liscuin cadamach an dochar ag deire a héal na nuair há na stadéir gentle goin. Tá buntáistí agus míbuntáistí leis an vaping. So níl isaguin cad iad na torthaí atá ag an Vápáil ar gcuine. Tá níos mó taide ag teastáil, tá daoine óga ag Vápáil nach medis riamh ag cabh tabac, ach anis tá siad ag Vápáil. É sin ráise, caríonn an Vápáil le daoine éirí as cabh tabac agus sin rádúntaach. Or one bhí má ahar agus má seanachar ag cabh toitíní. Hosning má seanachar vaping timple tríú céir blian ó héin. Agus inis tá sé dul amach ag fiachlum, tá sé ag siúil suas na chnic agus tá sé mar fearr bhí 10 bliain arís.